Al-Quran di zaman jinoe ka digitalkan, digitalkan. Kana rasa sagoe lam HP, palom lam TV, ban saboh nyang kana Al-Quran. Nyang penting baca. Sumber nyang tabaca hana penting, cuma na geupeuleubeh pahala meunyoe baca sira kalon. Tapi dalam tulisan kalon mushaf. Jinoe nyang tinggai teuk, apakah layar HP watée ka ta-setel aplikasi jih nampak huruf-huruf Quran na geukira mushaf? Meunyoe geukira sama dengan Al-Quran biasa, cuma beda jih, jih kon digital, nyoe digital. Jeuet tapeudomani baca Al-Quran walaupun kon bak mushaf nyang ma'ruf.